Hello, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ g'a peuˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ September pa 24 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, vaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ to ehˉ shehˆ, Teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ to ehˉ shehˆ. Yawˇ lehˬ, iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ nawꞈ k'ai. Yawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ. Roˉmaꞈ lo gaˬ k'o, Roˉmaꞈ chaw hk'e te k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, shu geh gaˬ k'o, shu law shuˍ tuˬ te. Shu caˇ ve hk'e caˇ, shu chehˇ ve hk'e chehˇ, shu veuꞈ ve hk'e veuꞈ, shu k'oˆ hk'e k'oˆ, shu yaw hk'e yaw, shu law shuˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e te piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ tawˇ hkawˇ chi ve maˇ hawˍ mehˍ. Teˇ pawˆ htaˇ mvuhˇmiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ pawˆ laˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ chaˬ g'a tehˆ g'a ve, mvuhˇ yeˬ oˇ ve chaw hk'aˇ jaˇ ve mvuhˇ yeˬ hpehꞈ pa taw, chaw dawˬ maˇ hpehꞈ, yehˇ maˇ hpehꞈ. Chi ve htaꞈ shiˍ leh jawˇmawˇ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ la sheˍ htaˇ, iˉ kaˆ mehˍ ve hk'a lehꞈ hk'o teh ve ceˇ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hto piˇ. Mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ ve pa taw, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ maˇ k'oˆ, naˍ bawˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ maˬ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ chi awˬ cawˬ hk'a peuˬ leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chaw iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ dawˬ ha ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma hpehꞈ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hpoˆ g'uˇ peuˬ sheˍ ve yoˬ. Teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ hpoˆ g'uˇ peuˬ ve, iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ maˇ dawˬ ve jawˇmawˇ leh jawˇmawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chaw maˇ g'uˇ naˇ. Maˇ g'uˇ ve pa taw, jawˇmawˇ leh jawˇmawˇ a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'o teˇ ceuˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ htaˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma k'oˆ la le k'oˆ k'o, paw htawˇ jawˇmawˇ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ biˇ-oˬ ve, chaw g'uˇ hpehꞈ peuˬ ve jawˇmawˇ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, nyi ngaˬ hui chi ma maˇ shuˍ. Yawˇ hui maˇ g'uˇ ve tehꞈ, yawˇ hui g'uˇ ve ngaˬ hui, ngaˬ hui g'uˇ ve maˇ k'oˆ naˇ, jawˇmawˇ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a maˇ shuˍ, chaw chi teˇ hpaˍ g'uˇ ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Chi pa taw jawˇmawˇ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ jehˬ daꞈ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le, ngaˬ hui a shu chaw g'uˇ k'oˆ chehˇ-oˬ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'o ngaˬ hui g'a yawˇ hk'e le g'uˇ tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ dawˬ ve tiˉ yehˬ k'oˆ leh, iˉ kaˆ hk'a lonˉ a dawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ leh a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ g'uˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e te tuˬ ve laˇ. Shu g'uˇ leh g'aꞈ g'uˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ laˇ, nuˇ shawˍ chaw leh nuˇ tawˇ heuˆ ve k'oˆ hk'a shuˍ, g'aꞈ te tuˬ ve chaw laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ law. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, shu law maˇ g'a shuˍ, g'uiˬ law sha law aꞈ tiˉ g'a shuˍ ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve g'uiˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ tiˉ ngaˬ hui shiˍ leh, oˇ ve hk'aˇ suh tiˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve law. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'aw shuˍ tuˬ loˍ ve, chi ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, chi ve awˬ pon Chiˇ mvuh liꞈ teˇ tawˇ ehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ k'ai, yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ chi hk'e le ve chaw meh cawˬ laˇ? Na nyi tuˬ cawˬ la ve. Awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e le ve chaw cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ chi hk'e le a shaꞈ teꞈ taˍ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ maˇ heˆ k'o Yuˇdaꞈ chaw yaˇ nehˬ hpehꞈ ve Daˍyeˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ. BC 586 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ bawˆ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw hk'a cawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a daꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ te loˆ peuˬ te loˆ te leh shiˍ k'ai leh Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ ciˍ te tcuh ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ k'o yawˇ hui hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ leh, leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ lawn oˇ ve hk'aw nyi htaˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo chonˍ leh nyi htaˇ awˇ maˬ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo hoˆ a leh nyi, hoˆ zaˇ leh nyi htaˇ awˬ lawn awˇ maˬ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'aw lo teˇ maˬ chi awˬ lawn peu teˇ maˬ Baˍbuˍlonˍ geh gaˬ k'o Baˍbuˍlonˍ chaw hk'e te maˇ te k'oˆ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ-oˬ naˉ. Roˉmaꞈ chaw geh gaˬ Roˉmaꞈ chaw hk'e le te k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve kaꞈ, Baˍbuˍlonˍ chaw geh gaˬ leh Baˍbuˍlonˍ chaw hk'e le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ lehˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ tcuh ve, mawˇ te puiˉ ve, faˍ te puiˉ ve, anˇ tuˬ te puiˉ ve, naˆ tsuhˇ gu puiˉ ve, zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ puiˉ ve htaꞈ tanˬ leh, Hkaˍlaˍdehˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ henˇ tcuh ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e te henˇ tcuh ve pa taw hk'awꞈ g'a chehˇ le, jawˇmawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo fuiˍ teh kuiˬ lo g'a chehˇ ve, jawˇmawˇ caˍ piˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a caˇ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma ve pa haˉ aˬ htoꞈ ma ve haˍ kuiˬ cawˬ la le k'o, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, Jawˇmawˇ hawˉ yehˬ hk'aw cawˬ ve shaˍ k'oˆ ve chi maˇ daꞈ kehˬ awˬ lawn k'o, neˇ aꞈ taˉ shiˍ htehˇ yuˇ g'aꞈ caˍ piˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ taw, chi hk'e ve ngaˬ hui caˇ maˇ hpehꞈ, shaˉ hoꞈ aꞈ taˇ ve caˇ tuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a chi taˇ caˍ laˇ, ngaˬ hui a g'awˇ caˉ ceh caˍ laˇ, 10 nyi caˇ nyi k'oˆ ve. K'o k'o, jawˇmawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, 10 nyi caˇ nyi ve, oˇ 10 nyi caˇ nyi chaw chi teˇ hpaˍ chi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ geh ve g'a mawˬ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ maˇ caˍ piˇ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ caˇ. Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ lehˬ, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ neh ceh caˇ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ leh, jawˇmawˇ k'awꞈ chaꞈ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw, shaˍ caˇ leh henˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ 10 pun ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ve yoˬ. 10 pun shiˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? G'awˇ caˉ caˇ ve pa taw cuˇ yiˍ cawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve caˇ tuˬ maˇ caˇ, G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha aꞈ kawˆ a ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ maˇ kawˆ, G'uiˬsha aꞈ kawˆ ve, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ taˍ ve maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ caˇ leh G'uiˬsha maˇ te yaꞈ ve, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ 10 pun ve cuˇ yiˍ G'uiˬsha piˇ ve law k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. G'uiˬ liˇ sha liˇ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ, g'uiˬ liˇ sha liˇ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ teˇ maˬ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon kuˬ hkehˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Daˍyeˍlaˆ chi hk'e te ve pa taw chi hk'e ve awˬ bon teˇ hk'ehꞈ g'a ve, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ htoꞈ ma awˬ bon k'awꞈ g'a le k'o, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ teˇ g'aˇ htaˇ yawˇ zuhꞈ maˆ maˆ ve nawˇ la ve, htoꞈ ma zuhꞈ maˆ naˬ k'aꞈ maˇ k'awꞈ nawˇ ve pa taw, a maꞈ lonˉ te paˍ teˇ hpaˍ, oˇ mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ a nyi leh awˬ lawn hk'ai puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ, mawˇ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ, faˍ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ, neˇ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkaˍlaˍdehˇ cuˇ yiˍ laiˉ ceuˬ puiˉ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ leh, ngaˬ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ a ciˉ hto maˍ laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve zuhꞈ maˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, nawˬ ve zuhꞈ maˆ hk'aˬ hk'e te maˆ ve hto laˇ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ zuhꞈ maˆ aˬ htoꞈ ma maˆ ve ngaˬ maˇ nawˇ. Hk'e kaꞈ nawˬ hui g'a k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve. Nawˬ maˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a k'o, maˇ te g'a hk'a peu-eˬ tiˉ pehꞈ. Jawˇmawˇ kaꞈ nyi ma shoˍ shaꞈ jaˇ le. Ngaˬ zuhꞈ maˆ maˇ k'oˆ laˇ g'a hk'a peu-eˬ tiˉ pehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ leh, Daˍyeˍlaˆ jawˇmawˇ geh k'ai ve, Nawˬ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon Daˍyeˍlaˆ bon lawˬ ve awˬ yanˇ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ jawˇmawˇ geh leh k'ai leh k'oˆ piˇ ve, Zuhꞈ maˆ chi ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma hpaˍ shiˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ htaꞈ to pawˍ laˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ maˆ taˍ ve zuhꞈ maˆ lehˬ, oˉ k'oˍ k'o shi hpehꞈ ve, nyi ma k'a pui k'o hpu hpehꞈ ve, kuiˇ hpehꞈ ve, hkui bvuhꞈ teh k'o k'o sho hpehꞈ ve, mawˇ hkui taw peh k'o sho teˇ taw jeꞈ teˇ taw hpehꞈ ve chaw lonˉ, haˉ pui shiˍ ehˉ teˇ shiˍ ce leh mawˇ hkui sheh heuˆ leh paiˍ leh hk'a peu-eˬ ceh ve, Jawˇmawˇ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh taˍ ve chi pa taw nawˬ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve taˇ te, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ k'o, nawˬ maˇ g'a luˬ k'ai k'oˆ piˇ pa taw, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ aˬ laˬ teˇ hk'awꞈ hpaˆ na g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ ve pa taw, yawˇ to nuˇ to shaˆ nyi ma g'a ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, Hpaˍrawˇ chi Eˇjiˇtuꞈ maˇ heˆ, chi Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ geh chehˇ a ve, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ a nyi leh a shaꞈ shawˍ nyi puiˉ ve chaw, mawˇ nyi puiˉ ve, faˍ te puiˉ ve, neˇ te puiˉ ve, Hkaˍlaˍdehˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi zuhꞈ maˆ maˇ k'oˆ piˇ a k'o, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˇ g'a. Yawˇ hui awˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, zuhꞈ maˆ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ ve zuhꞈ maˆ hk'aˬ hk'e maˆ ve G'uiˬsha shiˍ a ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ pon awˬ peunˇ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, Daˍyeˍlaˆ chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ g'a ve, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh ceˇ, hk'a peu-eˬ te tawˆ puiˉ g'a ve teˇ hkui mawˬ daꞈ leh tawˇ yaw daꞈ ve kaꞈ te g'a ve ceˇ, teˇ hkui ngaˬ choˬ kaˬ lo bon maˍ ve kaꞈ nawˬ hui aˉ k'aw chehˇ leh na ve, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ chehˇ kaꞈ g'a kaˇ hpehꞈ ve chi hk'e awˬ htaiˍ cuˇ yiˍ mvuh jaˇ ve g'aˇ hteꞈ te tawˆ la pa taw leh, G'uiˬsha maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chi. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ hui te puiˉ jaˇ ve pa taw ngaˬ maˇ loˍ k'oˆ ve cawˇ ve hk'aw pa ngaˬ hui chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh, awˬ suhˉ k'awꞈ te hpaˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o, Hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ k'awꞈ te hpaˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi a, yawˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve sehˉ ehˉ teˇ peˆ yuˬ leh hkronˇ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ shaˍ diˍ ehˉ yuˬ leh ngaˬ hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ te g'a ve pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ te hpaˍ k'oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi jeꞈ aꞈ yuˬ leh, chaw yaˇ te a te ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ jeꞈ taˇ yuˬ, jeꞈ chi ngaˬ te hpaˍ ve, nawˬ hk'aw nawˬ te a leh yuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ te maˇ g'a law ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ peuˇ yuˬ te tuˬ ve maˇ cawˬ k'o, teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha oˇ ve htaꞈ maˇ loˍ. Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ve jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ chi ve htaꞈ peuꞈ maw g'a tuˬ awˬ pon, Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ maˇ loˍ. G'uiˬsha lehˬ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ peuꞈ maw piˇ leh kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te g'a taˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peuˇ hk'a peuˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve htaꞈ Daˍyeˍlaˆ shiˍ ve, yawˇ lehˬ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le Yeˍsuˆ mvuhˇmiˬ lo gaˬ kaꞈ, le na nyi ve hkawˇ hk'a peuˬ yawˇ hk'awꞈ g'a mehˆ teˇ hk'oˆ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ k'awꞈ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ g'a pa taw yawˇ lehˬ a maꞈ lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, shehˆ taw teˇ taw gaˬ leh Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Beˍlaˍtaˍsaˍzaˍ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ haˉ htaˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ hk'a daꞈ k'awꞈ kuˬ hpawnˬ leh, caˇ ve dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htaꞈ ma te k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yuˬ laˇ ve shi kawˆ teˇ hpaˍ yuˬ leh, chaw kaˬ lo a pehˉ meuˇ teˇ hpaˍ keu dawˬ ve ce. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ nawˉ ehˉ teˇ cawˬ tawˆ la cawˇ liꞈ mehˆ bvuhꞈ la ve, oˇ ve htaꞈ yaꞈ sheh htaˇ awˬ pa co-e htaˇ ve meuꞈ keu shawˍ lawˇ nyi shawˍ puiˉ paˍ, mawˇ puiˉ paˍ, faˍ te puiˉ paˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lehˬ g'a kuˬ leh na nyi g'aꞈ teˇ g'aˇ g'aꞈ k'oˆ maˇ g'a. Oˇ ve yanˇ htaˇ Beˍlaˍtaˍsaˍzaˍ ve awˬ e chi, oˇ nawˬ pa ve awˬ co-e htaˇ chi hk'e te g'a ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve Daˍyeˍlaˆ meh ve k'oˆ leh, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ ca k'awꞈ kuˬ tcuh ve Daˍyeˍlaˆ htaꞈ, Daˍyeˍlaˆ htawˇ G'uiˬsha geh lo bon k'awꞈ lawˬ leh jawˇmawˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ maˇ heˆ leh oˇ ve chaw laꞈ sheh ehˉ teˇ taw tawˆ la leh liꞈ mehˆ bvuhꞈ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ yawˇ k'awꞈ hto maˍ piˇ ve yoˬ. Meˍneˍ, meˍneˍ, teˍkaˍlaˆ, uˇpaˍsaˍ k'oˆ ve neˇ maˇ laˇ ve hk'aw ma ve leh, oˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ hk'o Hpeˍzehˆ tehꞈ yehˇ taˍ ve, Hpeˍzehˆ, Hpeˍrehˆ, Hpeˍrehˆ yehˇ ve lo le. Meˍneˍ, meˍneˍ k'oˆ ve chaw g'aw nyi peuˬ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ g'aw nyi peuˬ. Teˍkaˍlaˆ k'oˆ ve chaw nawˬ kaꞈ ngaˬ tsuhˇ nyi peuˬ k'oˆ ve, Hpeˍrehˆ k'oˆ ve chaw ngaˬ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ uˉ peunˍ ve nawˬ ve mvuhˇmiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ leh, Meˍdiˆ chaw Paˇshaˇ chaw htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ haˉ hk'aw Beˍlaˍtaˍsaˍzaˍ kaꞈ lehˬ suh ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve k'oˆ gaˇ ve a. Zuhꞈ maˆ chi hk'e le ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maw piˇ leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve Daˍyeˍlaˆ chi a, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo shu mvuhˇ shu miˬ hk'aw chiˇ uiˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ leh, yawˇ awˬ hk'aw ve awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, jawˇmawˇ Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Daˍriˆ awˬ co-e htaˇ, jawˇmawˇ Daˍriˆ ve awˬ meh aꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ liˇ hk'a dehꞈ tawˆ a ve awˬ yanˇ, chi awˬ Daˍyeˍlaˆ aꞈ va htaw a ve hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ shiˍ a ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ ngaˬ yaꞈ meuˇ ca leh ngaˬ va htaw ve, shiˍ a ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma te le. Uˉ meh va htaw a ve mawˬ kaꞈ uˉ meh chi maˇ shiˍ ve hk'e te k'a loꞈ e leh uˉ meh va hk'aw yaw e ve hk'e le Daˍyeˍlaˆ kaꞈ bon taˇ lawˬ k'oˆ a ve kaꞈ yawˇ teˇ nyi shehˆ pawˆ shehˆ pawˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ teˇ cawˇ ve te ve, chi ve aꞈ jaˆ nyi a ve aˬ maꞈ lonˉ teˇ ngaˇ chi ngaˇ chi jawˇmawˇ Daˍriˆ htaꞈ ca k'oˆ piˇ ve, jawˇmawˇ Daˍriˆ kaꞈ yawˇ ve laꞈ peꞈ te cuˬ nyiˉ a ve pa taw te maˇ g'a pa taw ponˬ gaˇ kaꞈ ponˬ piˇ maˇ g'a leh Daˍyeˍlaˆ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve. Oˇ hk'e te baˬ keu piˇ ve hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ ca k'awꞈ nyi ve, Daˍyeˍlaˆ-oˬ, nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ piˇ-oˬ jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, a shu htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ te yaꞈ ve tehꞈ shiˍ leh laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ cheꞈ k'oˆ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ k'awꞈ tawˆ la ve tawˆ la htaˇ, Daˍriˆ jawˇmawˇ chi htaꞈ ma te le. Daˍyeˍlaˆ htaꞈ chi hk'e hpehꞈ tuˬ hk'aiˉ ve aˬ maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ nyi chi g'aˇ ve leh awˬ ceuˬ hk'a hk'a peu-eˬ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve a. Miˬ chaˇ kaꞈ maˇ gaˬ taˇ awˬ hk'oˆ ceh caˇ peu-eˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ shu te luˬ leh luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ luˬ ve awˬ hk'oˆ, a shu yawˇ va yawˇ yaw ve hk'e le k'awꞈ te piˇ ve G'uiˬsha le. Daˍyeˍlaˆ htaꞈ luˬ tuˬ te ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ luˬ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ Haˍmaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ-oˬ, chi Shuˉsaˍ hawˉ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo Aˍsuˍriˆ awˬ co-e htaˇ, Haˍmaˍ chi Yuˇdaꞈ chaw Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ te luˬ tuˬ gu-a ve a. Awˬ leh meuˇ k'o, Mawˬdaˍkehˇ htaꞈ te luˬ tuˬ te ve suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ yawˇ g'a suh taˍ ve k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ chi a, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo yeˬ ve suhˆ cehˬ hk'e hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chaw hk'aw lo, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo yeˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ cawˇ htaˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpaꞈ teˇ hpaˍ htawˇ maˇ nawꞈ k'ai. Yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ce k'ai ve yawˇ k'ai ve maˇ cawˬ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve, chi ve awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo yoˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le hpehꞈ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Chi awˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha maˇ yuˬ hk'awꞈ, G'uiˬsha maˇ yuˬ hpfuhˆ, chi hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve chaw hpehꞈ piˇ-a. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon lehˬ nawˬ geh laˬ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la ve awˬ bon kaꞈ nawˬ geh lo laˬ ve yoˬ. Awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, shu te luˬ kaꞈ maˇ luˬ leh, awˬ yanˇ cawˇ ve hk'aw daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le g'a ve awˬ lawn Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ g'a k'awꞈ shiˍ ve kaꞈ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ nyi ma hk'aw ce kuiˬ tawˇ kuiˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw piˇ laˇ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve leh haiˬ ve pehˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui chehˇ ve cawˬ ve k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ shu awˬ pon, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ceh tiˉ ga laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui shu hk'e le cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui shu hk'e le hpu shi maˇ cawˬ. Ngaˬ hui shu hk'e le awˬ peunˇ maˇ biˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve k'o, awˬ peunˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, biˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh gaˬ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ htaˇ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve taˇ kaˍ te ve, caꞈ hk'e tehꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, chaw naˬ gu ve, henˇ ve jawˬ ve htaꞈ tanˬ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi kanˉ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw htaꞈ gu na laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Chaw mawˇ awˬ puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ. G'a nuˇ kuiˬ ve vaˇ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh.